Ani bajak Bwkha methibi manlia ang. Ani bajak Bwkha methibi manlia ang. Saisung no kabu sak no kostoriu. Olokhe saisung no shiring shakai thui payo ang. Puila hamjak mani kosto. Tarpore kebo bai tongnani loi. Puila hamjak mani kosto. Tarpore kebo bai tongnani loi. Ta thangdi kebo ni kali Bwkha bai. Ta thangdi kebo ni kali Bwkha bai. Kosto saimana nang bo saljale. Jifuru kebo ni kali Bwkha bai thangana. Kosto saimana nang bo saljale. Jifuru kebo ni kali Bwkha bai thangana. Dini ang saksang no amsuke saisung mankha. Buyano phobi kalang thangma haima tongkha. Dini ang saksang no amsuke saisung mankha. Buyano phobi kalang thangma haima tongkha. Ang dili no kabu. Ang dili no kabu. Am dikhe mangno. Ang ani horno par khlayo. Am dikhe mangno ang ani horno par khlayo. Ekdin salsa. Jopang thangana ani hor. Afro nangwan chuksidi. Gerikhe ang o dunia o hindi. Dini ni bagi amsukno angka klayo no dini ni video no jajak khana hani. Jodi shino dini ni video no jajak please ke like share comment khana ta pomdi. Te norok tabu no puila o channel lai tong hinke please ke o channel lo subscribe khaina di hamba joto no kaham korang o tongdi.